Suba PPKM, enu masih bengkung ada bebotoh menyet ngadaang tajen di Desa Tegal Badeng Kauh, Kecamatan Negara. Jeg suba pasti saupa ajak Satreskrim Polres Jembrana dugas Jumat 3 September. Sing ja ngejuk bebotoh ane ngadaang tajen dogen. Polisine masih makatanggungan siap, taji, benang, siap ajak pipis 525.000 rupiah. Kasat Reskrim Polres Jembrana, AKP Muhammad Reza Pranata, dugas Minggu 5 September nyelasang, tersangka tangkepa langsung di tongosne ngadaang tajen di Desa Tegal Badeng Barat, Kecamatan Negara. Ne ulian ada masyarakat ane nglaporang yen di tongose ento ada tajen. Ane ngadaang tajen ento madan I Nengah Sugiarta alias Sugi. Polisine masih ngejuk bebotoh ane pas sedeng di tongose. Ulian ento, tersangkane kejet pasal 303 ayat 1 KUHP, ancaman bogolan paling makelo 10 tiban, utawi denda paling liu 25 juta. Tim Bali Express nglaporang.